Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة عبد جلت حيلته ورسول الله وسيلته وأنت لها يا إلهي ولكل كرب عظيم ففرج ما أنا فيه بسر بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Hadirin mukarramin, para asatidzah, para dewan guru, para hujat, para tokoh masyarakat, hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puja serta puji syukur marilah selalu kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia serta kenikmatan yang masih diberikan oleh Allah kepada kita, sehingga berkat izin Allah masih meringankan daripada langkah kaki kita, memberikan semangat di dalam jiwa kita, menetapkan daripada keimanan dan keislaman kita, yang pada akhirnya kita masih dapat berkumpul di dalam salah satu perkumpulan, di dalam salah satu majlis yang insyaallah menjadi sebuah wasilah daripada kebaikan-kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala akan turunkan kepada kita di dalam kehidupan dunia ini. Karena sesungguhnya di dalam majlis-majlis seperti ini, di dalam perkumpulan-perkumpulan seperti ini, di mana Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada para malaikat-malaikatnya untuk mencatatkan daripada niatan-niatan baik kita, untuk mencatatkan daripada hajat dan keinginan kita, untuk mencatatkan daripada pengampunan-pengampunan dosa yang Allah Subhanahu wa taala akan berikan kepada kita di dalam majlis-majlis ataupun perkumpulan-perkumpulan seperti ini. Dan kita yakin dengan keberkahan daripada majlis kita pada saat ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunannya kepada kita, dan mudah-mudahan pula segala hajat, keinginan, permohonan kita semuanya dikabul dan diijabah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Baik para hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kembali kita akan melanjutkan daripada pelajaran kita masih di dalam muqaddimatu hadzal kitab, dan di mana sekarang kita masuk kepada muqaddimah di dalam bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Radhiyallahu ankum wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin khataman nabiyyin wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ay kama qala, dikatakan wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin. Wa sallallahu ay zadahu Allahu 'atafan wa ta'ziman. Dikatakan dari kalimat sallallahu ini memiliki makna bahwa di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan tambahan daripada rasa kasih sayang dan juga pengagungan yang Allah berikan secara langsung kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
wa sallallahu. Jadi Allah yang bersolawat langsung kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. In kanat min Allah farahmah. Di salawat dari Allah Subhanahu wa taala itu adalah rahmat. Au minal malaika, kalau itu dari para malaikat maka itu adalah istighfar. Wa minal adamiyyin, kalau andai kata itu dilakukan oleh kita manusia yang bersolawat kepada Nabi, fatadarru' wa du'a, maka itu adalah doa. Kalau dari Allah, salawat itu adalah rahmat. Kalau dari malaikat itu adalah istighfar. Kalau dari kita di manusia biasa itu adalah doa. Jadi ketika kita bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dimana pada hakikatnya salawat itu akan kembali kepada diri kita manfaatnya, yang dimana keberkahan itu akan kembali kepada diri kita, karena sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menjadikan setiap keagungan yang Allah jadikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang dimana itu dapat dirasakan, dapat diterima tidak hanya oleh kita sebagai manusia, tapi seluruh makhluk yang ada di seluruh alam ini akan mendapatkan keagungan dan kemuliaan yang Allah jadikan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya semakin banyak kita menyebut nama Nabi, semakin banyak kita membaca daripada sirah, sejarah kehidupan beliau, berjalan di atas sunnah beliau, berpegang teguh kepada syariat yang telah beliau bawa, maka sesungguhnya Allah akan menanamkan rasa mahabbah, rasa cinta yang begitu kuat di dalam hati kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Jadi minimal bagi kita nih, kita umatnya Rasulullah, minimal dalam satu hari satu malam, salah satu cara untuk menumbuhkan rasa mahabbah kita, rasa cinta kita sama Rasulullah, minimal kita baca sholawat satu hari satu malam itu 300 kali. 300 kali itu merupakan jumlah bacaan sholawat yang dilakukan oleh orang yang malas, itu 300. Ya, orang malas baca sholawat buat Nabi sehari semalam itu 300. Itu orang malas. Ya, satu hari satu malam 300 kali. Kalau orang yang rajin, orang yang memang betul-betul kita butuh sama Rasulullah, kita butuh sama Rasulullah, kita pengen Rasulullah kenal kita. Semakin banyak kita bersolawat kepada Nabi, semakin kenal Rasulullah sama kita. Jadi Rasulullah itu, cara Rasulullah mengenali umatnya, cara Rasulullah mengenali kita nih, adalah mereka orang-orang yang banyak bersolawat dan menyebut namanya. Semakin banyak kita menyebut nama Rasulullah, Rasulullah makin tahu, oh ternyata ini bulan siapa ini? Setiap malam dia baca sholawat buat saya 100, 200, 300, 500, 1000. Tidak ada Rasulullah, oh bulan datang Rasulullah melihat keadaan. Keberkahan itu akan terus Allah berikan kepada kita melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi Allah langsung yang mencontohkan kepada kita. Allah itu bersolawat. Allah memerintahkan kita buat sholat, Allah nggak sholat. Allah memerintahkan kita buat berpuasa, Allah nggak puasa. Allah memerintahkan kita buat mengeluarkan zakat, Allah nggak mengeluarkan zakat. Tapi ketika Allah memerintahkan kita untuk bersolawat, Allah bersolawat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah sendiri yang mencontohkan kepada kita. Ya. Kemudian wa sallama wa sallallahu wa sallam, salawat dan salam. Jadi di sini adalah zadahullahu tahiyatan 'udma. Jadi pujian dari Allah Subhanahu wa taala yang diberikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atas sebuah balaghatil darajatil quswa, derajat yang jauh, yang begitu mulia, yang begitu tinggi atas sebuah pujian dalam bentuk salawat dan salam yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi salah satu cara bagi kita untuk memberikan penghormatan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikatakan al-mabrunat at-tahiyyata bi ta'zimi lahu alaihi salatu wassalam. Jadi antara salawat dengan salam bareng. Gitu ya, antara salawat dengan salam itu kita lakukan, kita ucapkan secara berbarengan. Makanya di sini disebutkan wa sallallahu wa sallama. Tidak dikatakan wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin saja, tapi wa sallallahu wa sallama. Salawat dan salam dari Allah untuk siapa? Untuk Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi